Assalamualaikum. Good afternoon, everyone. Okay, today topic is diabetes and you. So it's part 2. Okay, bahagian kedua. The topic is pre-diabetes. What is that? Apakah itu pre-diabetes ataupun pra-diabetes? Apa yang kita bincangkan hari ini akan merangkumi apa itu pra-diabetes, macam mana nak kenal, apakah ujian yang patut dibuat dan sebagainya. Okey. Jadi hari ini berbeza sedikit. Saya akan bagi paparan PowerPoint sikit supaya dalam bahasa Inggeris, so it will be bilingual. So I'll go through mainly in bahasa Melayu lah, tapi akan ada slide dalam bahasa Inggeris. So tanpa melengahkan lagi, kita akan mulakan. Okay. Diabetes and you part 2, pre-diabetes. What is pre-diabetes? Okay, sebelum kita bincangkan apa tu pre-diabetes, biar kita fikirkan dulu ataupun dapat gambaran apa itu maksud diabetes. Diabetes ialah satu keadaan di mana gula terlampau tinggi. Gula tinggi ni kita panggil sebagai hyperglycemia. Hyperglycemia, high sugar level. Simptom ataupun tanda-tanda orang yang ada hyperglycemia ni biasanya banyaklah, terlampau banyak, a lot of symptoms. Tapi yang utama untuk pre-diabetes, orang yang belum betul-betul kena diabetes tapi pra-diabetes, ialah rasa mual, okay, nausea, selalu kerap dahaga, rasa macam kebas-kebas kat tangan, tingling in the hands, mata kabur, kerap buang air kecil, dan juga kalau ada luka and all that, slow healing wounds lah. Kalau ada any luka dekat kaki ataupun potong terpotong dekat tangan ataupun ini terluka, lambat sembuh. So itu adalah tanda-tanda utama pre-diabetes. Selain daripada itu, simptom lain ialah kulit akan rasa kering, selalu rasa lapar, kulit selantuk kering dan gatal, dry skin, hungry, selalu kerap lapar, mata kabur saya dah sebut tadi, rasa mengantuk, feeling sleepy all the time, feeling very tired, walaupun tak buat apa-apa aktiviti agresif ke apa, tapi dia akan rasa sangat letih dan tired. Dan macam saya cakap tadi, slow healing wounds, luka yang lambat sembuh. Selain daripada itu, siapa lagi yang patut takut ataupun siapa lagi patut risau untuk pre-diabetes ni? Mereka yang patut risau adalah mereka yang ada masalah serangan jantung. If you have got a heart attack before, you should worry whether if you have pre-diabetes. This is specifically untuk mereka yang tak ada penyakit ni. That means you do not have any heart problem before this. But if you get a heart attack, then you are worried, risau sama adakah anda mempunyai diabetes ataupun pre-diabetes. Mereka yang dapat heart failure ataupun lemah jantung, yang dapat stroke, angin asma, mereka yang ada masalah peripheral vascular disease, mereka yang ada masalah sakit dekat betis kalau jalan jauh, walking too much you feel pain at your calf, dan ini adalah satu tanda ada saluran darah dekat kaki tu kurang mendapat darah, so you get pain at the calf, sakit di betis biasanya masa berjalan jauh. Mereka yang ada darah tinggi mesti juga periksa untuk kencing manis. Mereka yang ada masalah kolesterol problem, lipid problem, mereka yang ada lemak banyak dalam darah, kalau buat ujian darah tu lemak tinggi, yang penting kena cek ialah untuk gula juga. The other group is obesity, mereka yang obese ataupun gemuk, berat badan yang lebih daripada tahap unggul. Jadi mereka yang nak tahu sama ada berat badan tu tinggi ataupun tidak, kenalah kirakan BMI masing-masing. Formula BMI boleh dapati mana-mana lah. Okay. So kirakan BMI tu mesti dalam julat yang normal. Kalau overweight ataupun tinggi BMI, kita risau risiko dapat kencing manis. Seterusnya, mereka yang ada fatty liver, katalah secara kebetulan if you go for a medical check, you do an ultrasound, atau ada fatty liver.
So next thing you are worried is whether you have some what we call as pre-diabetes, okay, or you're going to get diabetes. Dan juga mereka yang ada masalah mata, contohnya rabun mata ataupun kabur, pendarahan dalam mata, you got eye bleeding in the eyes, you got what we call as retinopathy, then you're worried whether this is due to diabetes and or pre-diabetes. Kidney disease, masalah buah pinggang. Masalah buah pinggang pun sama, kencing berbuih, kerap kencing malam. So semua ni kalau ada, kita kena pastikan bukan disebabkan oleh diabetes ataupun kencing manis. Seterusnya, erectile dysfunction, inability to have penile erection lah. Ini untuk lelaki yang kita panggil mati pucuk. So mereka lelaki-lelaki yang sebelum ini tak pernah ada kencing manis, tapi bila mengalami masalah mati pucuk ataupun kurang function, mestilah pergi periksa sama ada diabetes mereka ataupun gula tu tinggi ataupun ada pre-diabetes ataupun diabetes lah. Dan yang last sekali ialah mereka yang ada kerap dapat jangkitan kuman. Biasanya jangkitan kuman ialah fungal infection, jangkitan kulat, biasanya dekat kaki, dekat tempat kemaluan, kulit-kulit yang berlipat di bawah payudara, kencing kotor, kaki ada luka, macam saya cakap tadi ada ulcer tapi tak sembuh, late healing ulcers at the leg, ataupun mereka ada luka-luka yang bernanah dan tak baik, dah cuci, dah dressing, dah makan ubat, dah makan antibiotik, benda tu datang balik banyak kali. Jadi kita dah tahu apakah symptoms yang mereka akan ada kalau mereka yang ada pre-diabetes. At the same time, mereka yang ada masalah penyakit-penyakit lain pun yang patut di-screen. Tapi sebelum kita cerita tentang test untuk diabetes, apa test yang untuk check untuk pre-diabetes, saya ingin beritahu di sini masalah darah tinggi, masalah kegemukan, obesity, masalah kolesterol, semua ini terangkai dalam satu condition yang kita panggil metabolic syndrome. Metabolic syndrome ni adalah punca utama kerana kenapa seseorang tu dapat penyakit kardiovaskular, mendapat penyakit jantung, saluran darah dan sebagainya. Jadi untuk kategori pesakit yang ada mana-mana darah tinggi, kencing manis ataupun dalam kategori pre-diabetes, kolesterol ataupun masalah berat badan, mestilah membuat pemeriksaan. Okey, pergi periksa dengan doktor, periksa tekanan darah, gula, cek kolesterol, cek berat badan, ukur lilit pinggang, your waist circumference, all these things kena diperiksa. Itu sangat penting. Khas untuk hari ini punya topik, saya akan sentuh tentang test untuk pre-diabetes. Jadi kita nak tahu sama ada seseorang tu mempunyai diabetes ataupun risiko mendapat diabetes. Apa test yang boleh kita buat ialah kita buat fasting blood glucose ataupun ujian darah berpuasa. Bila orang kata ujian darah berpuasa, bermaksudnya sebelum membuat ujian ni mestilah berpuasa selama 8 jam. Okey, so biasanya lepas pukul 12 malam tak makan, next morning pukul 8 pergi ke lab, boleh buat ujian darah lah. Jadi ini dipanggil fasting blood glucose. 8 hours of fasting, can go and do your blood test. After that, selain daripada itu, if you cannot fast, you can do what we call as OGTT ataupun oral glucose tolerance test ataupun random blood glucose. Ini maksudnya secara random lah, rawak lah, any time of the day pergi ke makmal, sama ada nak minum gula. Biasa wanita yang pernah mengandung yang minum gula, dia orang tahulah. So minum gula, ambil darah, minum gula, lepas tu 2 jam kemudian check balik darah. Ataupun random, rawak lah, just walk in and just do anytime after food, before food, tak kisah. Yang ini level dia lain lah. Kita punya cut untuk kata normal tak normal adalah lain. Itu yang sangat penting lah. Okay, alright. Selain daripada tu, yang kita kena tahu ialah HbA1c. Bila kita buat HbA1c, HbA1c ni adalah 3 bulan purata, 3 bulan purata gula yang menunjukkan level sama ada kita ni sudah dapat diabetes ataupun
nak dapat diabetes, pre-diabetes level. Itu adalah satu yang penting kita kena tahu. Okey. Okey, ini level-level dia. Lepas kita buat ujian darah, kita tahu sama ada kalau fasting glucose yang berpuasa 7.0 ke atas, maksudnya orang tu ada pesakit diabetes. Sama juga kalau 2 jam lepas makan, lepas minum air gula ataupun random, rawak, dia 11.1 ke atas dah ada kencing manis. So ini kategori kencing manis, diabetes. Tapi kalau yang mereka yang dalam kategori 5.6 sampai 6.9 semasa berpuasa ataupun secara random, secara rambang 7.8 hingga 11.1, mereka ni dikategorikan dalam grup pre-diabetes. So if your levels are high, obviously you are diabetic. If your levels are above normal, but if it's still lower than the diabetic, you're called pre-diabetes. So this is the one in yellow, dalam kuning ni. Yang normal biasalah kurang daripada 5.6 dan juga kurang daripada 7.8 kalau ambil secara random. Ni saya dah bincang dalam topik minggu lepas. Jadi, kalau mereka yang dalam kategori pre-diabetes ni, kenapa penting? Sebab mereka juga tertakluk ataupun mendapat risiko sama seperti orang kencing manis untuk mendapat komplikasi mikro dan makrovaskular yang saya cerita dalam video minggu lepas, tetapi peratus dia lebih rendah. Lebih tinggi daripada orang normal, tapi lebih rendah daripada diabetes. Contohnya lah, katalah orang normal risiko dapat serangan jantung tu 5% contohnya. Ini secara random, nombor ni tak betul secara 5%. Kalau ada pre-diabetes mungkin 8% ataupun 9%. Dan kalau ada diabetes mungkin 15%. Jadi risiko lebih tinggi berbanding dengan orang normal. Kalau buat ujian darah HbA1c pula, kita akan ambil level kurang daripada 5.7 adalah normal, 5.7 hingga 6.4 adalah pre-diabetes dan 6.5 ke atas adalah diabetes. Ini adalah level untuk international. Tapi di Malaysia, kita guna pakai 6.3%, bukan 6.5%. So in Malaysia, we use 6.3% and not 6.5%. So it is 5.7 to 6.2 and 6.3 or higher. Kenapa? Sebab ada kajian yang dibuat di Malaysia menunjukkan orang Malaysia lebih mudah dapat kencing manis pada level yang rendah. Okay, so if your HbA1c is 6.3 and above, memang dah ada diabetes lah. Tapi kalau dia antara 5.6 ataupun di bawah 5.7 normal, antara 5.7 hingga 6.2 untuk orang Malaysia adalah pre-diabetes. Jadi kenapa pre-diabetes ini sangat penting? Okey. Kalau kita bawa kereta, kita ada two way, ada one way straight kan? Kalau one way boleh pusing balik dia one way saja. So sama juga pre-diabetes ni adalah two way dan diabetes ni one way. Jadi orang yang ada pre-diabetes, risiko dia dapat diabetes ada. Kalau ikutkan data ni daripada overseas, kalau yang use this data from US, 13% pre-diabetes akan menjadi diabetes. Ini ikut satu kajian lah, tapi level ni akan berubah, especially mereka yang ada obesity, dan 23% daripada mereka boleh meninggal dunia dalam kategori pre-diabetes. Tapi ramai juga dalam 22% boleh jadi balik normoglycemia. Maksudnya boleh jadi normal balik. Lebih untuk mereka yang dapat jaga tekanan darah, lower blood pressure, jaga jantung yang sihat dan juga hilang berat badan. Jadi pre-diabetes ni umpama two-way road, boleh patah balik, whereas if you're diabetic is one way, tak boleh patah balik. So that's why pre-diabetes is so important untuk tahu sama ada kita ni dalam pre-diabetes level ataupun tidak. Because banyak patient saya, pesakit saya yang datang, dia datang dengan ujian darah, kata level dia sedikit saja, so tak payah buat apa dan sebagainya. Sebenarnya tidak. Kalau dah pre-diabetes, mesti ambil langkah penjagaan supaya dapat mencegah. You have to take prevention methods to prevent from getting diabetes. Once you become a diabetic, it's one way. You can't turn back.
Okay, macam mana reverse pre-diabetes? Macam mana nak ghostan balik? One way street boleh ghostan jugalah, tapi kalau kena tangkap polis susah. Tapi ini boleh reverse balik. Pre-diabetes you can reverse. But banyak benda kena buat ataupun banyak perubahan dalam lifestyle kena buat. Yang penting nombor satu sekali ialah kena cukup rehat. Maksudnya kita tak boleh banyak buat kerja sampai tak cukup rehat dan rest. Kerana kalau rest baru hormon-hormon stres kita akan menurun. Bila hormon stres menurun, risiko mendapat hyperglycemia, gula tinggi pun akan menurun. Itu nombor satu. Kedua, mesti buat exercise untuk mengurangkan berat badan. Jadi pengurangan berat badan, weight loss is super important. Macam mana kita buat? Sama ada kita guna menjaga pemakanan, healthy lifestyle, ataupun membuat exercise dan jadi aktif. So to lose weight, kena makan makanan yang berkalori rendah, mengamalkan pemakanan yang sihat, bersenam dan aktif. Apa maksud low calorie? Low calorie maksudnya makanan-makanan yang kurang karbohidrat. Okey, seperti nasi, benda-benda daripada tepung, daripada gandum dan sebagainya perlu dikurangkan. Low calorie. Sama macam untuk diabetes. Healthy diet, you have to makan lebih banyak sayur, buah-buahan yang tak begitu lemak dan manis, lebih serat, fiber dalam makanan. Itu cara untuk mengurangkan berat badan. Satu lagi cara ialah dengan bersenam. Bersenam dan aktif ataupun gaya hidup aktif sedikit berbeza. Bersenam adalah satu keadaan di mana kita membuat sesuatu pergerakan yang berulang-ulang mengikut masa tertentu. You do something in a repetitive manner at a certain time. Whereas being active, physically active, is not depending on automation. Tidak bergantung kepada benda-benda yang automatik. Contohnya, kalau ada naik tangga lah. Jangan naik eskalator ataupun lift. Kalau terpaksa jalan jauh daripada tempat parking ke tempat kita tuju, park jauh jalan. Jangan park betul-betul dalam office. Ada yang dia suka park betul-betul dekat, kalau boleh dia nak park dalam office dia sendiri. So itu sebenarnya sedentary ataupun kurang aktif. It's a sedentary lifestyle. So if you want to be active, you have to make sure that you move. Itulah yang kita kata 10,000 langkah sehari. Itu sebenarnya bukan senaman, itu adalah exercise. Activity. Activity of 10,000 steps a day akan buatkan badan kita sihat dan berat badan pun akan turun. Lebih kalau kita boleh tambah dengan exercise. So you add on exercise to your active lifestyle. So what else we need to do? Apa lagi kena buat untuk mencegah daripada dapat pre-diabetes ni? Okay. Kalau untuk mereka yang merokok ataupun minum alkohol berlebihan, benda ni kena stop lah. Okay. So you have to stop smoking, cut down your alcohol and stop if possible. All these things you have to do. Tapi disebabkan benda ni semua ketagih, a lot of addiction related to smoking and alcohol, please consult pakar yang pandai dalam membantu untuk menghentikan tabiat-tabiat ketagih ni. Sebab ada orang bila dia berhenti merokok, dia akan sangat ketagih dan dia akan jadi sangat stres. Alkohol juga kadang kalau tiba-tiba berhenti, sudden stopping of alcohol intake can actually cause death, boleh memudaratkan. Okay, so this one kalau tak pasti jumpa doktor dan berbincang. Other than that, you have to reduce stress. Okay, so sekarang dengan masa COVID-19, a lot of people have stress, but you have to try your level best to reduce your stress. Otherwise, banyak hormon stress akan naik dan akan hormon-hormon stress ni akan menyebabkan gula naik dalam badan. There are so many hormones like cortisol, growth hormones and all that. All these hormones will make your stress level higher, your sugar goes up, you get hyperglycemia, and that can lead to pre-diabetes if you do not have diabetes in the first place. Other than that, you have to go for regular checkup. So if you have
any other medical illness like hypertension, diabetes, cholesterol, obesity, I'm sure you'll follow up dengan doktor. You can go back to your same doctor, ask them to check your sugars on a regular basis. Mereka yang ada follow up lah untuk darah tinggi ke kolesterol, jantung dan sebagainya, minta doktor tu untuk check untuk gula lah kalau tak buat. But for those yang tak ada penyakit apa-apa dan kalau ada risiko, contohnya mak, bapak, parents are diabetic, adik-beradik diabetic, berat badan besar, obese, pergilah cek ujian darah ataupun periksa dengan doktor sekurang-kurangnya 6 bulan sekali. Okey, terutama kalau umur lebih daripada 40 tahun. If you are 40 years and above, you go and check regularly, 6 monthly. If you're younger, you can go maybe yearly checkup. Okay, so I'm open for questions. I have some questions sini, ada beberapa soalan di sini. Tapi kalau ada mereka yang nak ingin tanya soalan, bolehlah typekan soalan. Saya akan cuba jawab. Kita masih live, boleh tanya soalan. Kalau ada soalan boleh tanya sebelum saya beri masa sikit sebelum saya menjawab soalan yang saya ada daripada pesakit saya di sini ya. Okey, tak apa, saya jawab soalan dulu. So, question by my patient yang tanya 2-3 hari lepas. Dia kata mak bapak dia ada kencing manis, adik-beradik dia semua obese dan dia pula masa dia mengandung, wanita 28 tahun, dia kata dia punya gula tinggi semasa dia mengandung. So adakah dia ni pre-diabetes ataupun dia dah diabetes dan macam apa dia betul? Okey, untuk mereka yang mendapat GDM atau gestational diabetes atau mengandung yang ada kencing manis, kalau tak pernah ada kencing manis sebelum ni, risiko mendapat kencing manis meningkat sampai 30, ada yang sampai 50-60%. Maksudnya selepas dia bersalin, anak lahir, dia boleh dapat risiko untuk dapat kencing manis. Mereka ni bukannya pre-diabetes. Mereka ni berisiko tinggi. Tapi mereka boleh menjadi pre-diabetes sebelum menjadi diabetes yang full-blown diabetes. Okay? Jadi dia boleh jadi full-blown diabetes kalau tak berjaga-jaga. So, cara nak mengatasi ataupun mencegah, prevention method to avoid from being a pre-diabetic, macam saya kata, exercise, reduce stress, enough sleep, lose weight and also diet control. So, the same thing. Okay. Itu yang saya boleh cakap di sinilah. Okay, kita ada sedikit masa lagi, boleh bertanyakan soalan. Ini ada satu lagi soalan. Doktor, saya 41 tahun, tak ada family yang ada kencing manis, tapi doktor kata saya ni sudah ada pre-diabetes. Okay, and adakah saya nak makan ubat? Okey, dia tak sebut lebih detail lah, ini soalan dari. Okay. So, untuk mereka yang ada pre-diabetes, perlukah makan ubat? Okay, good question. Secara umumnya, kita tak adalah recommend makan ubat untuk semua orang yang ada pre-diabetes. Okay. Tetapi kita tengok keadaan jugalah. Kalau pesakit tu berisiko tinggi, sangat berisiko tinggi. Contohnya ada metabolic syndrome, saya kata ada darah tinggi, ada masalah kolesterol, keluarga semua ada kencing manis, adik-beradik, mak ayah dan juga obese. Ada kajian yang menunjukkan pendapat-pendapat pakar seluruh dunia yang katakan boleh bagi ubat kencing manis sebagai pencegahan. Dan ada ubat-ubat tertentu yang boleh diberi kepada mereka tapi dalam dos yang rendah untuk mencegah daripada dapat kencing manis. Means to prevent them from becoming diabetic from a pre-diabetic state.
There are patients that can be given medication, especially those with high risk, obesity, strong family history of diabetes, and if they have hypertension or cholesterol problem, can be given. And is it lifelong? Not necessary. Tak semestinya sepanjang hidup. Boleh diberi untuk masa beberapa bulan sampai beberapa tahun. Pada masa yang sama, mereka digalakkan untuk membuat aktiviti pengubahsuaian gaya hidup. They have to do lifestyle changes. They have to do exercise. Kena buat exercise. Kena physically active. Kena diet control. If they don't do all these things, they will end up becoming diabetic. Mereka akan jadi pesakit kencing manis dalam masa yang akan datang. So, itu adalah jawapan saya. Mereka yang ingin bertanyakan soalan, bolehlah tanya soalan, boleh type di sini. Dan juga bolehlah mereka like di Facebook dan juga share di Facebook. So, saya masih open untuk soalan. Ada beberapa minit lagi sebelum saya tamatkan sesi live ni. Kalau ada soalan, boleh tanya. Kalau soalan bersangkut paut dengan diabetes pun boleh, tak ada masalah. Tak semestinya pre-diabetes. Any question? Okay. Okey, satu lagi soalan ni. Ini pun daripada pesakit saya yang hari itu. Okey, pesakit ni dia tak ada kencing manis sebelum ni. Dia menjalankan ujian orang kata health screening lah. Dia buat health screening dan didapati gula dia tinggi dalam kategori diabetes. Gula puasa dia. Tapi gula lepas makan dia normal. Dan bila dia ulang balik lepas beberapa minggu, dia menjadi normal. Dan HbA1c dia pun bukan diabetik tapi dalam pre-diabetes. So, persoalan dia sekarang ni, is he a diabetic or is he a pre-diabetic? Okey. Kadang-kadang bila ujian menunjukkan level sudah masuk dalam kategori diabetes, tapi bila di repeat setelah buat gaya hidup yang sihat and all that, pesakit ni kita masih klasifikasikan sebagai pre-diabetes because dia tak mencukupi kriteria untuk label mereka sebagai diabetes patient. So, whether it's pre-diabetes or diabetes, the main thing is basically for treatment, untuk rawatan. Bukan untuk kata pre-diabetes lebih selamat, diabetes lebih selamat, kurang lebih selamat, tak selamat dan sebagainya. Because risiko macam saya kata tadi, untuk orang yang ada pre-diabetes masih berisiko lebih tinggi daripada orang yang normal. So, if you have pre-diabetes or diabetes, langkah pencegahan, langkah yang perlu diambil ialah masih diet, exercise dan juga pengurangan berat badan. So, regardless sama ada pre-diabetes atau diabetes, pesakit ni kena juga buat pengubahsuaian lifestyle. The patient who has got some levels a bit like pre-diabetes, some levels in diabetic, doesn't matter what's the diagnosis, they still have to take make lifestyle changes and also have to be cautious. Selalu kena buat ujian darah. Mungkin untuk pesakit ni 3 hingga 4 bulan sekali kena buat ujian darah, berjumpa dengan doktor. Kena timbang berat badan setiap minggu, cek tekanan darah dan juga cek untuk kolesterol. Semua ni perlu dibuat supaya kita dapat tangkap kalau dia jadi diabetes dan kena start buat dengan lebih awal. So, itu nasihat saya lah. Okay. So, kita dah sampai ke masa 2.30. Jadi di sinilah saya berhenti live telecast untuk sesi kedua Diabetes and You Part 2 Diabetes. Saya akan berjumpa semua di minggu hadapan topik yang lain. Sila like, share Facebook, beritahulah mereka yang tak ada di Facebook ni untuk turut sama menyaksikan live saya minggu depan. So, thank you so much for
becoming viewers today, audience today. I hope this has helped you all a little bit to understand pre-diabetes. So please share with your friends, like us on Facebook, share on Facebook, let your friends know. I'll see you all next week with another topic. Thank you so much. Assalamualaikum. Thank you. Bye bye.